Kae bapakmu kae pancen ramutu tenan. Nek nyambut gawe kok duga-duga ora waton srogol-srogol kok ngeduke empyak. Lah kok ya dikandani dhewe. Nah aku ngono iso ngandani tak kandani ya. Wong iki nek memeng ya meng karo aku mbok yo tok kandani dhewe kan papa bisa. Tau tak kandani. Lah wong kowe sing anake wae ora iso ngandani apa meneh mantune ya. Bapakmu kae aku dudu apa-apane tau ngandani. Nek ora krungu. bapakne kok bapakne niku nek dikandani meng ketrap-ketrip. Apa nek gelem wangsulan suarane tengik e. Bojan karo aku rak ya wis suwe to kudune wis ngerti. Kalau papa mertuamu biar aku piye? Ya Tuhan. Masalah hamba. Anugerahkan orang tua seperti itu. Hei, nek dianugerahkan ki anak kok anugerahkan ke orang tua. Kenapa kau berikan anak seperti itu ngono kok orang tua seperti itu ki kae. Kedadiane ya kowe sok kae. Jenenge iki kena ngopo ana apa do kepiye? Wong kok regejegan wae. Gak iki ki nang warung. Lah sing ngomong teng kuburan nggih sinten? Maksudku kuwi nek wong omah-omah kowe kok saben dina ora ana rukune anane mung regejegan kuwi ngedohke rejeki. Ngerti ra? Apa to? Lah niku sing marahi kok Nek marang tuamu iki mbiyen nek ya kaya ngono kae. Nah, Atok ganti apa? Kok ya wes, apa adanya kita terima saja. Lho niku marang tua kula niku rak sakniki melu Mas Dalijo. Ha ya malane melu kono, mbakane melu kowe kabutan. Malane pripun niku mangerteka niku? Piye to, Nak? lah kowe iki nek ya gelem karo aku kowe kudu gelem karo bapakku. Ayo ayo lega karo bapakmu. Gelem kowe. Gelem kowe karo bapakmu potongane kok bajing kok. Ya ora kok ya, Nang. Tegese kowe ya kudu ngajeni karo bapakku. Saiki bapakmu ki ora kaya bajing, Kayak napa? luwak. Elek karo maratuwa kok ora ngajeni. Ana tetembangan Jawa ajenana maratuwa mergo kuwi sing menehi rasa. Nah, Kuwi ya dielingke karo wong tuwa ki ora kok ngandani, ning ngelingke. Pak sampean ampun ngoten niku. Wah nika kula elingke bola-bali mboten iso eling. Wong melu Mas Dalijo niku sakniki melu proyek napa niku mboten cetha. Malahane ana kegiatan ning Lho, ambek makane pripun to, Dik? Sakniki matroki kebonan mburi omah nika tekan ngarepan, gek le matroki nganggo seng niku dipreske ngarep lawang nggen kula. Lah jo, nek karo kula ndak duker-duker rumah kota. ya kuwi paling ping kelalaian saka Abah. Ah, apa lalen kuwi sengaja. Oh saiki ki ngene. Barang kaya ngono kuwi mau mesti ana sing kongkon. Kuwi sing kongkon ya ora bener nek kaya ngono kuwi. Bapakmu ki lak ming tenaga diperintah karo dhuwurane ngono lho. Karo Mas Dalijo. Ayo Mas Dalijo niku berarti ramutu niku. Ha ya kuwi lha iki iki dari jone. Do padu wae. Nggih, terus jadi enggak enak rasaku ini lho. Makane nek apa-apa ki dirembuk aja nganti kebacut-bacut. Padu ki siji, tangga aja nganti krungu, luweh-luweh wong liya. Ora Budi, arep atur aku. Ini salah satu contoh yang pasien belum sembuh, Pak. Masalah apa? Lho, masalah ini rahasia iki soal pribadi. Sangat pribadi. Ora kena tak omong-omongke. Apa meneh iki piyae njaba-njaba ora dong. Ora arep padu kon lunga sik. Jadi kita bersih, ora ana sik ngerteni. Niki narasumber. Narasumber ngopo aku ora butuh.
narasumber. Niki tilas narapidana. Wonten Pak Mansur, Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu. Nggih, yang tengah menika Pak Ika Putra. Saking Akademisi UGM ya, Pak nggih. Assalamualaikum. Dan yang pojok menika Pak Edi. Ha iki diaturi ngunjuk utawa dahar. Engko nang kene iki nek jajan percuma. Ah, kan disambi, ngerti disambi. Ora iso. Aku jenenge ora penuh. Anda kan tahu di sini itu warung. Heeh. Ah, mesti do jajan ning kene. Nek ora jajan yo njajake. Pemene tamu njaba mesti mbek duit. Ini kan Pak, ini kan kampung Kucingan ini kan baru ceritanya lagi diawur di baru mau dibangun bangunan ini kalau Pak Pro ini sebenarnya terus penting Pak ada aturannya betul nah mendirikan bangunan apalagi sifatnya properti itu apakah ada aturannya Pak monggo Pak. Oh ya tentu. Mantap. Siapapun yang membangun di situ itu pasti ada aturannya, Mas. Yeah. Ya. Siapapun ya. Yeah. Karena kita sudah punya regulasi yang namanya tata ruang. Yeah. Kan? Setiap kabupaten kota punya aturan tata ruang untuk membangun itu. Kalau itu diperuntukkan untuk permukiman, ya mestinya untuk permukiman. Kalau itu untuk perdagangan jasa, ya silakan untuk perdagangan jasa dan seterusnya. Itu pasti harus tunduk dengan aturan itu. Kalau enggak ya pasti ada punishment. Tak tutup itu loh. Tak tutup. Nyemok. Perkarane apa? Kalau cedok perkarane oke. Sampe si Mas Dalijo niku ora ngawur, Pak. Ngedeki bangunan ngawur. Wonten papan sing terbuka terus deki menika terus pundi menika Pak Eka menika. Mereka padahal enggak tahu. Terus pundi menika Pak Edi? Sebenarnya kan semua itu kan aturan itu mesti ada manfaatnya, Yeah. tidak hanya untuk yang punya tanah, punya bangunan, tapi untuk semua orang. Jadi kalau ada aturan itu ditegakkan karena insya Allah menjadi kehidupan yang lebih baik. Bermanfaat, ya. Jadi termasuk ruang terbuka mesti hubungannya dengan kebutuhan publik yang lebih wawasan lingkungan, Yeah. kontak sosial dan sebagainya. Kalau bangunannya tidak bagus, nanti ngambri orang waktu gempa ya tidak baik. Maka harus ada aturannya dan sebagainya. Sehingga memang aturan itu ditegakkan untuk justru untuk kita semua gitu. Ya sebenarnya Pak, sing disebut bangunan yang sehat yang baik itu sing disebut Pak Dalijo Pak Eka. Ya, sebenarnya bangunan yang sehat itu kalau itu layak fungsi ya. Layak fungsi ya. Bisa digunakan, ukurannya baik, ventilasinya bagus dan sebagainya. Kemudian juga strukturnya kokoh. Jadi kalau kokoh itu berarti ada unsur keselamatan yang bisa dijadikan jaminan. Yang berikutnya tentu ada kesehatan. Jadi yang baik itu sehat, yang mestinya hubungannya dengan lingkungan. Jadi kalau ruang terbukanya habis, semuanya dipakai bangunan, nggak ada yang namanya pohon bisa tumbuh. Nah itu tadi mesti harus diatur. Nonton aturan itu. Nggih. Jadi acuan pertama kan tadi disampaikan Pak Mansur ada tata ruangnya. Yeah. Ini untuk peruntukan zonasinya untuk wilayah pemukiman atau industri dan lain sebagainya. Nah, untuk terkait dengan pendirian bangunan ini setiap kabupaten atau kota itu sudah memiliki masing-masing tentang peraturan daerah bangunan gedung. Yeah. Kemudian ditambah lagi di dalam peraturan itu ada mengenai tata cara untuk memperoleh IMB dan memperoleh layak fungsi tadi yang disampaikan Pak Ika tadi. Jadi satu bangunan itu layak untuk dihuni atau tidak itu nanti ada dalam pengaturan-pengaturan itu. Jadi setiap warga apabila mendirikan suatu bangunan itu memang harus Wajib ya, Pak, ya? wajib hukumnya. Walaupun mungkin dulu ada pengertian kalau tidak di jalan raya tidak perlu pakai IMB. Betul, semuanya sekarang harus wajib semuanya. ada IMB-nya. Oh gitu. Terus sebenarnya salah satu fungsi IMB itu terus penting teman Pak Mansur. Yang pertama fungsi IMB itu paradigmanya dulu kan hanya untuk menarik PAD. Sekarang ini sudah beda. Beda loh Mas, sekarang IMB dulu dengan IMB paradigma sekarang udah beda. Bedanya apa teman Pak? Bedanya kalau sekarang ini kan pertama juga memang untuk administratif dan teknisnya. Ya barangkali dulu ya kalau membangun, tanah sopo tau ora jelas dibangun. Sekarang harus jelas dari sisi hukumnya.
miliknya si A, harus ada sertifikatnya. Ini bagian dari nanti kalau meminta izin ke Pak Edi nanti. Oh ngaten. Iya, bagian dari itu ya. Karena IMB itu tidak hanya berfungsi untuk PAD, tetapi juga untuk tadi Pak Dika juga ngendika supaya bangunan itu juga aman, nyaman, sehat dan tadi mudah untuk dijangkau. Karena misalnya nanti guru ada gempa. Oh ternyata bangunnya itu aman, ya. Penjenengan masih bisa lari karena masih kokoh ya bangunan. Tetapi kalau itu tidak layak huni, ya nanti akan guru-guru sambruk. Nah, ini terus napa niku nak guru-guru terus apa? Nah. Tadi Pak Mansur ini kita kan ini Mas Dalijo kan ini baru membangun. Kelihatannya kita perlu ke sana, kita meninjau lokasinya, Pak. Monggo kalau derek kan, Pak. Monggo, Pak.